Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Muhammad ta'al huna la takhtabi anta ta'al qudam huna jelis qudam. Alhamdulillah fi hadzal yaum yaumul arba'a al-khamis dari bulan Februari 2025 bertepatan dengan hari ke-6 dari bulan Sya'ban 1446 Hijriah. Kita lanjutkan kajian di Fakultas Ilmu Quran dari ilmu qiraah dari surat Al-Buruj, dari qiraah yang 5, qiraah Hamzah Az-Zayyad dan qiraah As-Susi serta qiraah Abu Amir Asy-Syami, Khalaf Al-Ashir dan Ya'qub Al-Hadrami. Maka telah kita ambil 9 ayat dari semua qiraah ini. Maka dipersilahkan kepada ikhwah untuk membaca qiraah per qiraah. Persilahkan kepada Rafiq dan Iyal Said. Iqra qiraah Hamzah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. Wanta qiraah man. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. Qiraah As-Susi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود
khata'. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. أي قراءة؟ حمزة. بسم الله الرحمن الرحيم. ارفع صوتك. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. السوسي أو حمزة؟ حمزة. إذن المؤمنون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. Kita masuk kepada ayat yang berikutnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum 'adzabu jahannam wa lahum 'adzabul hariq. Ayat yang saya baca tadi adalah qiraah dari Yakub. Dan qiraah Yakub persis sama dengan qiraah Hafs an Asim. Dan begitupun tadi kita baca qiraah dari Khalaf al-Ashir dan Ibnu Amir Asy-Syami. Maka 3 qura di sini sama. Dan juga qiraah Hamzah. Maka kita katakan tadi yang kita baca qiraah jumhur. Dan di sini terjadi perbedaan dari qiraah As-Susi an Abi Amr atau qiraah Abi Amr al-Basri. Maka di sini al-mu'minin wal mu'minat diganti hamzah dengan waw. Pertanyaan, limada diganti hamzah dengan waw tidak dengan alif dan tidak dengan ya? Jawabnya karena mu'minun, mu'minat di sini hamzahnya sebelumnya dhammah. Maka digantilah dengan waw. Karena waw mengikuti dhammah di dalam lughatil Arabiyah. Maka mad tabi'i waw sakinah qablahu dhammah. Jika sebelumnya fathah maka dengan alif. Yati seperti itu. Dan jika kasrah maka dengan ya. Maka di sini kenapa hamzahnya diganti dengan waw? Karena sebelumnya mim dhammah maka diganti dengan waw. Maka qiraahnya innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum 'adzabu jahannam walahum 'adzabul hariq. Silakan dibaca 2 qiraah. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum 'adzabu jahannam walahum 'adzabul hariq. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum 'adzabu jahannam walahum 'adzabul
ayat yang berikutnya. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar dzalikal fawzul kabir. Maka qiraah di sini yang kita baca tadi qiraah dari Hamzah dibaca dengan min tahtihal anhar, al anhar, ada sakat. Dan ini qiraah Hamzah yang mana diadakan as-sakat dikarenakan setelah lam as-sakinah makhrajnya dari al-lisan, la lilu al, kemudian masuk kepada a, makhraj Hamzah yang mana sangat dalam, tudib. Maka dari sebagian Arab tidak mampu untuk menyebut al-ard, al-anhar. Maka di sini caranya bagaimana? Dengan disakat. Dan makna disakat adalah diberhentikan dalam waktu sebentar. Dan disebutkan oleh para ulama bagaimana waktu sebentarnya itu seperti dari qiraah mad tabi'i, 2 harokat saja. Maka dibaca dalam keadaan al-anhar, 2 harokat saja. Maka ini perbedaan dari qiraah Hamzah yang mewakili dari qiraah Arab. Di sini menyelisihi dari jumhur semuanya. Maka semua jumhur mulai dari As-Susi, An Abi Amr, Ibnu Amir Asy-Syami, Khalaf al-Ashir dan Ya'qub, maka dibaca dalam keadaan min tahtihal anhar, dalam keadaan tidak disakat. Maka di sini 2 qiraah, silahkan diulang. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar dzalikal fawzul kabir. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar dzalikal fawzul kabir. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar dzalikal fawzul kabir. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar dzalikal fawzul kabir. Inna batsya rabbika lasyadid. Di ayat yang ke-12 ini tidak ada khilaf dari semua qurra al-ashir atau al-asyarah. Adapun ayat yang ke-13, innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Maka ini qiraah dari Ya'qub sama seperti Hafs dan Khalaf al-Ashir, Ibnu Amir serta qiraah Hamzah sama beserta qiraah yang lainnya yang sebelumnya. Kecuali di sini satu dari qiraah Abu Amr, terutama riwayat dari As-Susi, diadakan ha ataupun diadakan idgham al-kabir. Maka dibaca innahu huwa. Di sini dalam keadaan idgham. Dan makna idgham al-kabir diidghamkan meskipun mutajanisain ataupun mutamathilain ataupun mutaqarribain, dengan catatan keduanya dalam keadaan berharokat. Ini yang menjadi penjeda.
Adapun idgham yang ma'ruf di qiraah Hafs an Asim, nun sakinah bertemu dengan waw misalnya, ataupun tanwin bertemu dengan ya, atau yang lainnya, yang jelas dalam keadaan sukun. Adapun yang menjadi penjeda qiraah As-Susi an Abi Amr, di sini dalam keadaan keduanya berharokat, sehingga yang tidak terbiasa dengan idgham al-kabir akan sedikit terheran karena keduanya dalam keadaan maftuh. Di sini innahu dalam keadaan dhammah, huwa dalam keadaan dhammah haknya. Maka dua hak bertemu dalam keadaan berharokat. Lalu bagaimana bacanya? Jumhur, innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Qiraah Susi, innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Innahu huwa, seperti itu. Dimasukkan jadi dua harokat karena idgham. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Mari kita berikan talqin. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. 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 Wa huwal ghafurul wadud. Maka di ayat yang ke-14, wa huwal ghafurul wadud, semua jumhur dibaca dalam keadaan sama. Yaqub, Khalaf al-Ashir, Ibnu Amir Asy-Syami, dan juga Hamzah Az-Zayyat Al-Kufi. Kecuali dari satu riwayat yang berbeda, riwayat As-Susi an Abi Amr, dibaca dalam keadaan sukunul ha. Maka haknya dalam keadaan as-sukun. Maka di sini dibaca dari dua qiraah, wa huwal ghafurul wadud. Wa huwal ghafurul wadud. Fadhal. Wa huwal ghafurul wadud. Wa huwal ghafurul wadud. Maka qiraah dari As-Susi sama seperti Al-Kisai, dibaca dalam keadaan sukunil ha. Dan ini perwakilan dari Arab. Mereka tidak bisa membaca wa huwa, tapi wahwa, dikarenakan sama ha dan hamzah, keduanya adalah makhraj yang sangat dalam, fi aqsa al-halq. Maka waw makhrajnya dari syafah, wa hu wa, dalam keadaan berturut-turut berharokat susah. Wa huwa, wa huwa. Sebagian dari qiraatul Arab tidak bisa, dan Nabi sangat cinta kepada umatnya. Maka bagi para qabilah yang tidak bisa membaca wa huwa karena terlalu dalam, maka diberikanlah qiraah dari sab'a ahruf yang sukun. Maka subhanallah, Nabi Muhammad harisun alal muslimin, yang mana mereka dalam keadaan tidak bisa membaca qiraah seperti ini, meminta kepada Jibril agar diturunkan dalam keadaan harf yang lain, karena Nabi menginginkan mereka pun beribadah dengan mudah. Jadi permasalahan ar-rukhsah di dalam agama ini, nanti kalau kita insya Allah masuk kepada qawaidul fiqhiyah, itu ada qaidah al-masyaqqah tajlibu at-taysir. Al-masyaqqah tajlibu at-taysir, bahwa segala perkara yang memberatkan di dalam agama itu wajib untuk dipermudah oleh Allah. Karena qaidah taqul di dalam Al-Qur'an, fattaqullah
mastata'tum. Bertakwalah kalian kepada Allah semampu kalian. Dan Allah berfirman, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tidak diberati manusia itu dalam beribadah kecuali semampunya. Maksudnya dalam permasalahan ibadah antara hamba dengan Allah, Allah tidak menjadikan orang yang tidak mampu untuk melaksanakan ibadah kemudian harus melaksanakan ibadah tersebut. Maka dua ayat ini, fattaqullaha mastata'tum, bertakwalah semampu kemampuan kamu, dan juga ayat tadi bahwa Allah tidak menjadikan seseorang di luar batas kemampuannya dalam beribadah. Maka beribadah haji misalnya bagi yang mampu. Walillahi 'alan nas hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Maka man istata'a di sini bagi yang mampu. Dan apa faedahnya? Yuridullahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Allah menginginkan kemudahan dari kalian dan Allah tidak menginginkan kesukaran dalam peribadatan. Maka dalam ibadah-ibadah apa saja, seorang musafir dalam keadaan menggunakan motor dari sini ke Bandung, 2 hari pakai NMAX apalagi mudah, maka kepanasan di siang harinya, mulai dari ba'dal Fajr, salat Fajar dilanjutkan, maka panas. Akhirnya dehydration, kekeringan. Belilah air aqua. Halal apa tidak boleh? Karena dia dalam keadaan masyaqqah, dalam keadaan dehydration, dalam keadaan bisa kekeringan badannya. Dan Allah menurunkan ayat apa? Wa in kuntum man kana minkum maridun aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wa man kana minkum maridun aw ala safarin. Barang siapa yang sakit atau dalam keadaan safar, maka untuk berbuka. Walakin fa iddatun min ayyamin ukhra, dibayar di hari yang lainnya. Maka ini rukhsah dari Allah untuk kaum muslimin yang lelah dan capek dalam keadaan safar, maka mengambil rukhsah. Inilah asal dari peribadatan. Begitupun kembali kepada qiraah. Permasalahan qiraah juga na'am. Karena qiraah adalah ibadah. Seperti di dalam hadis, la tadunnu alif lam mim hakada, walakin alif harfun, wa lam harfun, wa mim harfun. Maka dari keutamaan orang yang membaca Al-Quran, mengulang-ulang, murojaah, maka jangan dikatakan alif lam mim di sisi Allah 1 pahala. Tidak, tetapi alif harfun pahala, lam harfun, mim harfun. Maknanya dalam keadaan kita murattal Al-Quran, mengulangi Al-Quran, itu semuanya mendapatkan pahala 1 persatu huruf. Lalu dari qabilah misalnya diturunkan tadi ayat wa huwal ghafurul wadud. Ada yang membaca dengan mudah. Namun di sini qiraah Abi Amr mewakili serta qiraah Al-Kisai dari qabilah Arab yang tidak bisa membaca dengan ha yang sebelumnya fathah. Wa huwa tidak bisa. Dikatakan wa huwa, akan mengatakan wa huwa. Wa huwa wa huwa. Taib, fahuwa, fahwa. Nggak bisa. Mulutnya memang seperti itu. Dan ini dari Arab. Dari asal Al-Quran diturunkan oleh bahasa Arab. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyan. Bahwa Al-Quran diturunkan dengan dialek Arab. Bilisanin Arabiyyin mubin. Bahwa Al-Quran diturunkan dengan bahasa Arab yang mubin, maknanya fasih. Maka sebagian dari Quraisy tidak mampu untuk mengatakan wahwa. Akhirnya Nabi meminta qiraah diturunkan dengan lafaz wahwa. Dan pendalilan bahwa Nabi meminta qiraah datang dari Jibril sendiri dan datang dari Nabi. Seperti di hadis-hadis disebutkan bahwa Nabi meminta zidni ala qiraah wa zidni ala qiraah.
Dan pendalilan dari Jibril juga seperti dia katakan kepada Ubay, kalim sahibak hadhil qiraah tsaniyah, ats-tsalitsah, ar-rabi'ah dan seterusnya. Maka dalam permasalahan membaca Al-Qur'an pun banyak terjadi perbedaan dikarenakan Nabi kita sayang. Lihat bagaimana orang-orang yang belajar ilmu ini mengetahui sampai kepada permasalahan Nabi itu sayang kepada umatnya. Namun orang-orang yang tidak belajar ilmu qiraah ini dikiranya gaya-gayaan lah. Orang lain baca wahwa, dia wahwa. Pengen lain. Misalnya, orang membaca al-qari'ah, membaca al-qari'eh, biar gaya. Tidak, permasalahannya bukan gaya-gayaan. Ada yang qiraah dibaca demikian dan demikian, bukan ingin sensation, ingin sensasi, ingin didengar oleh orang, oh imam ini pandai, tahu berbagai dialek dan sebagainya. Bukan. Namun ini adalah ibadah, di mana Nabi meminta untuk diturunkan dengan dialek Arab yang tidak bisa membaca wahwa. Maka kembali kepada ayat ini, wahwal ghafurul wadud, wahwal ghafurul wadud, wahwal ghafurul wadud, wahwal ghafurul wadud, dzul arsyil majid. Di dalam qiraah ini dzul arsyil majid semuanya sama. Dari qiraah yang 10 tidak ada yang berbeda. Namun ada satu qiraah Abu Amr dari riwayat As-Susi, jika disambung itu juga maka terjadi idgham al-kabir, di mana al-wadudu disambung dengan dzul arsy. Dan ini permasalahannya bukan permasalahan ya udahlah nggak usah disambung. Iya, daripada disambung susah, mendingan seperti tadi kita baca, wahwal ghafurul wadud dzul arsyil majid. Kita baca pakai qiraah As-Susi an Abi Amr. Maka misalnya ya sudah, diputuskan saja al-wadud dengan dzu. Al-jawab, tidak bisa sembarangan ngatur. Biar nggak susah ya sudah dipotong. Balik kepada para qurra dari qiraah Abu Amr. Maka qiraah As-Susi di sini ada dua qiraah diputuskan dan qiraah disambung. Maka qiraah yang disambung pun banyak. Maka kita harus juga mempelajari ini karena kebanyakan dari qurra ada yang menyambung juga. Jadi kalau disambung berarti harus dia idgham al-kabir. Bagaimana idgham al-kabirnya? Al-wadudu berharokat dan dzu al-arsy berharokat. Maka di sini dimasukkan dal kepada za. Dan di sini tidak seperti qiraah yang sebelumnya, innahu huwa menjadi innah huwa mutamatsilain. Maka di sini mutaqaribain karena makhraj da dan za mutaqaribain dan mutajanisain. Maka di sini dibaca jumhur dengan disambung. Maka saya menginginkan nanti untuk disambung. Maka mari kita baca yang disambung. Wahwal ghafurul wadud dzul arsyil majid. Qiraah As-Susi yang disambung seperti itu. Wahwal ghafurul wadud dzul arsyil majid. Ayo kita baca yang qiraah jumhur dulu. Wahwal ghafurul wadud dzul arsyil majid. Wahwal ghafurul wadud dzul arsyil majid. As-Susi disambung. Wahwal ghafurul wadud dzul arsyil majid.
wa huwal ghafurul wadud dzul arsyil majid. Al-wadud langsung masukkan ke za, diidghamkan. Wa huwal ghafurul wadudzul, dan za-nya ada tasdid karena diidghamkan. Jadi tidak al-wadudu, al-wadudu tidak, tapi al-wadud, al-wadud seperti itu. Wa huwal ghafurul wadud, dud itu yang diinginkan. Wa huwal ghafurul wadud dzul arsyil majid. Qra'u. Wa huwal ghafurul wadud dzul arsyil majid. Agak panjang. Wadud, dudnya agak panjang. Ada mad tabi'i. Wadud, wadud, dan z-nya dua karena idgham. Sekali lagi. Wa huwal ghafurul wadud dzul arsyil majid. Wa huwal ghafurul wadud dzul arsyil majid. Cukup ya. Sudah banyak. Maka mari kita talqin dari awal, dari qiraat-qiraat yang ada. Maka di ayat yang ke-10 sampai ayat ke-15, lumayan 5 ayat. Maka di ayat yang ke-10 hanya terjadi perbedaan Abu Amr dengan jumhur pada al-mu'minin dan al-mu'minat. Maka dicatat yang kurang. Dan ayat yang ke-11, innal ladzina amanu, di sini perbedaan jumhur dengan Hamzah pada al-anhar dijadikan as-saqt. Adapun inna batsya rabbika lasyadid tidak ada perbedaan. Dan ayat ke-13 innahu huwa yubdi'u wa yu'id, maka di sini ada perbedaan dengan qiraah dari As-Susi an Abi Amr, idgham al-kabir dibaca ha dalam keadaan idgham. Maka jumhur innahu huwa. Adapun qiraah As-Susi an Abi Amr inna huwa, inna huwa, dan juga wa huwa al-ghafuru al-wadud, jumhur dibaca dalam keadaan dhamma. Maka Abu Amr dari riwayat As-Susi dibaca dalam keadaan sukunil ha, karena sebagian Arab tidak bisa membaca wa huwa, bisanya wa huwa, fa huwa, fa huwa, seperti itu. Maka di sini wa huwal ghafurul wadud, dan qiraah As-Susi disambung jadi al-wadud dzul arsyil majid, al-wadud dzul arsyil majid. Maka ini perbedaan yang ada. Mari kita talqin sekarang, dan kita mentalqin sudah tidak akan menyebutkan qiraah-qiraah yang lain. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati tsumma lam yatubu falahum adabu jahannam wa lahum adabul hariq. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati tsumma lam yatubu falahum adabu jahannam wa lahum adabul hariq. Tadi saya baca qiraah jumhur dulu kan, mukminun. Kita ulang lagi. Sekarang kita baca jumhur, kemudian baca qiraah As-Susi. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati tsumma lam yatubu falahum adabu jahannam wa lahum adabul hariq. Ya iqra'u jumhur. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati tsumma lam yatubu falahum adabu jahannam wa lahum adabul hariq.
Innalladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adabu jahannam walahum adabul hariq. Innalladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adabu jahannam walahum adabul hariq. Innalladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar dzalikal fawzul kabir. Innalladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Kan salah. Mau dibaca apa? Jumhur dulu, baru yalah qira'ah sawa. Tidak kompak. Apa nih qira'ah jumhur dulu? Ya udah jumhur, setelah jumhur Innalladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar dzalikal fawzul kabir. Innalladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar dzalikal fawzul kabir. Inna batsha rabbika lasyadid. Inna batsha rabbika lasyadid. Inna batsha rabbika lasyadid. Sekarang kita baca ayat ke-13, 14, 15 langsung. Perbedaannya antara jumhur dengan asusi semuanya. Jumhur dulu. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwal ghafurul wadud dzul 'arsyil majid. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwal ghafurul wadud dzul 'arsyil majid. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwal ghafurul wadud dzul 'arsyil majid. Wa huwal ghafurul wadud dzul 'arsyil majid. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwal ghafurul wadud dzul 'arsyil majid. Alhamdulillah. Siapa yang hadir? Orang tua? Semua. Batam, yang baru, Uwais, Alasmin Uwais, Rafiq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار
ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. Lain lagi kalau tidak ada walinya tidak baca. Baik. Ini udah baca tadi, yang sudah, yang belum dulu. Halas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم
ولهم عذاب الحريق. قراءة السوسي عن اليمن. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. الجمهور. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن
ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الجمهور إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. الجمهور إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. الجمهور إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. الجمهور إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الجمهور إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. قراءة إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Dari mana walahum? Dari mana? Ini salah kayak gini ngawur. ولهم عذاب الحريق. Qiraat إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. برحمة إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد.